Ala ɣöö nɛmɛ wec kä gaat maar tëë nɛ jäl kɛɛl tëë la bä kuotdɛ dhɔny dhɔny ni bikɛ nyier kueny bikɛ ŋuɔ̱t lɛl ba gɔl yɛn ɛnɛ la ɣöö cɛn te thi̱n. Ala ɣöö ni guar inɛ jäl kɛɛl ti kɛn kɛ pua̱ny. Ba makeup ni lath ba ŋuɔ̱t lɛl ɛn cɛn makeup lɛl, I don't like it. Cɛn ɛ nhɔk ɛ makeup ɛ bi na rɔɔdiɛn bil. Kɛn ɛn ŋa̱r kɛ kurɛ rɛn bä cieŋ nyi dee ral ɔ kɛ tur. Kɛ ɣän ŋa̱r mɛn ji̱ nhial, ha? Kɛ ɣän cä pi̱i̱th kɛɛl kɔn ɛ gaat maar kɛn la nyal ɔ ji̱diɛn so ɛn ɛ la ŋa̱r ciaŋ. Mɛ rɛwdɛ ɛn cɛ wɛ lɔŋ ca rut la guic kɛn ɣöö te niɛn kɛ la wu guɔ̱ɔ̱r kä kɛn kua la guic kɛ la kɛ ri̱c ni kɛ la gua̱a̱r diaal la te kurɛ la ka kuɔ̱ny kɛ ba kɛ na cäŋ cä luat kɛ ji̱ ji̱n wurɛ mi la bä ni kuay ni yɛ nyal ɛ lueth kurɛ. Bi duɔth ni yɛn. Hä? Bi wä muɔ̱ɔ̱ŋ kɔn la ɣän nyi muɔ̱thu. Ɛn tɛ̈ riɛk ci na kulɛ jek jɛ nɛ. Ala ɣöö mëë cä ku jiɛn ni kä Adith wec i̱ ciaŋ. Mëë cä ku pi̱i̱th thi̱n. Mëë cä ku jiɛn. Cä ku ben wec ɛ ta̱a̱ thi̱n. Ciɛ maar. Ɛ jɛn ɛ nyɛrɛɛk. Ciɛ tiɛmä. Tiɛm ji̱ kä ku. Ti kɔn kɛ kap dat. Kap dat tëë kɛ bi dee tiɛm. Ciɛ tiɛm. Ɛn ɛ nɛn cɛ luat kɛ ji̱ lɔŋ. Duunda o. Dual la kɛ ciɛ muɔrɛ. A wee kɛ ri larɛ. Ɛ dual ji̱. Ɛ tɛ ŋu ci pen ɣöö dual kɛ ciɛ mar i̱ nyɔk ɔ. Kä ŋotdɛ kɛ ciɛ mar, ŋotdɛ ka thin ɛn ciɛ mar the same. Ci ran ciɛ mar ni na gɛɛr bä. Ɛn ciɛ mar te. Ɛ tɛ ŋu ci lɛ ben, ŋu ci la new about me. Ŋu ci lɛ ben mɛ ciɛ lɛ bä go̱rɛ. Ɛ thok naat canɛ go̱r yɛn ɛ te ŋa̱cni walɛ te luat kɛ yɛ tɛ ku yɛn luat kɛ rɛ. Yɛn ɛ ciek takɛ gaat takɛ ciɛndɛ. Takɛ thokdun. Ti yɛn ni wal. Jɛ ram mi ciɛ bi kuany ni mi la wee yɛn a gɔl ni. Ca kuany now I'm good o. Hey, ɛn very sexy woman. You don't understand sexy. So kɔm mi thokdun.